Kardom, pini isi sodak lapen arsikjit abirta arjutha. New Tech Steels and Alloys Private Limited Industry along puthot lamki kelangthu. Puthot arjutha, Karbi Anglong arlo Khatkhati along New Tech Steels and Alloys Private Limited Industry along kedamtang pinangan arni ke-ong pen sai langno keklem ajok Khatkhati a-police atum factory mate industry pen ingchin keponbom a-truck mate a-motor hini along kakurukdun ahut truck along kethapon angchin kenepdunlong. Bangso angchin a-motor along ingchin amen Durgapur Pandit Bangal pusi amen thekponlong. Khatkhati New Tech and Alloys Private Limited atum amethang company amen ingchin along chetokponpesi Durgapur Industry amensi bangso angchin along amen kebipon padolo. Birta kelongdun atengke Khatkhati Factory New Tech and Alloys Private Limited angchin aphan mate Durgapur Industry along kasimar angchin kejor anam domunak ajoksi Khatkhati Industry atum lapuson asai keklem. Labangso asai non amat Bokajan police atumsi langchoribomlang. Labangso asai langno non amat rat aphan kachongthui kachobai lapen kapamanghongji pu ajoinesi Khatkhati Industry atum keklem. Bangso aputhak pherangke pen karjupon ahut factory staff atum Durgapur Industry pu amen ketok pen kejorlongji aphan hukum kipi do pusi pherangke aphan nangthangdunlo. Bonta pherangke atum Durgapur pen hukum kipi alo kehangpon ahut abangke Durgapur Industry pen hukum kipi alo paklang thekthedetlo. Khatkhati pen Sailendra Tokbi report, Karbi Daily News.